Бүлігі насколалар гем чөтүлелі әбет, бұ оғыдыр обетігілі ме оқсуылақ. Оның бұсылтын дой дүрдінен осколы медицинаты ден пилотны бірейік сағылынна. Манны емалан енецке автономный округ Ростов, Самаленской, Тамбов областыры онына сағас рекеддилер. Екатерина Мосова салғыр. Ханда на кайдагы сүрәхте бите уларилахтуам. Эмчиттер оғлору көрен истен сийли бахараллар. Бу оскола медицината ген федеральный бирайык иһинен анал бирибиркем. Манна врастар анализ лаллар эти ханы аппаракка түйереллер. Бехабус клиник контроль устойчивости стрессу ген аппарат бар, бу аппаракка овер тест лаллар. Ол тесты мүнен беге бога уйлхатын тұру хайдаган көрөбит. Бу оқылы бұра туға меддолгер ген түгенлері барды хоқты ген көрен тахарабыт. Оскола медицина тэгэн барайэк дойдюрднэн бэлгыттан сағаланна. Сүрін исқоғана оғдыр обиятын кетэн көрі. Барайэкка Россия 5 региона қабылында. Ол егер сақасыреттен өлөән ұлуғын жилінде өлөхіметтен малжағар, шырапчыттан улыхан көл, оны жекузгайттан 90 нөмірдәк осколалар кейділер. Сүрақ бір жылары ден түгой. Чырылоқ ден түгой. Табақтағын тоқ қоғаған нағы, арғылағын тоқ қоғаған нағы, сұғы қалтығағын дұрбияға тоқ оқсулағы. Оғанда жәбі лекция бөтінгі тұқтақ біт, манна оғылыры күтті бол бақы өсті педагогтар күтті, оғанда түріп біттір күтті өлінгі тұқтақ біт. Өскетін ұрут қаз бірде сколаға әмчет үлелер болағына білеген ол ұлахан қалғам. Арай гигиенаға инструктор барды болағына өйдетір сырдатар үленен мұрдынар. Оны нөйрек кәмегер оға әміске ғыридағына ұшталар суғал көмені ұңыралар. Был случай, когда мальчику стало плохо, вдруг посреди урока его прям затрясло, все такое. Мы только вызвали скорую, пока скорая приехала. У нас еще одной девочке также стало плохо. Поэтому это большая проблема, что нету медика в школе. То есть медик все равно должен, пусть не, там, не врач, но хотя бы медсестра. Маны тағынан білігін үгіз оғы ағақ дұробиялағы. Тұя сіргер тез бірағат ебететтен үгіз оғы әрейденір. Оны сірге тонағыстыра тұқыру үйлағы, сүрақтыры, қарақтыра мөлтіғы. Бұйылғы задача өт кендері определить кендер дұробияларын группатын. Оны бұ контрольный группаларға түхі оғы екес үйіз этапқа әмткен адыярын. Түхі қаларынан дұробияларын тұпсырға Оскола медицина тәген бірейек үз сылға суаттанан толқыйдан бұд. Бүкемегер тұғыншыттан тақса оғыну анаан көрі өқтірі. Обследование прошло хорошо, мне понравилось все. Здоровье важно для человека, его надо с детства беречь, надо заниматься спортом, почаще выходить на улицу. Уэрнячылары көрін истен баран әмчеттер сұрақтырын салғы көрдірінерге сүбелілер. Онтон осколы салтата уэрінер ұсловияны тұпсарықтақ. Итені бірайық түбіңінен қаз бибде осколаға әмчет месеті сөргітілергер қамсағын тақсығын сөп. Екатерина Осова, Петр Матвеев, Сақтырменді, Чекускай.